хир бу, ай тоьхча хӀун хир ду бах ас дон. Ца дон, дукха йолу хӀинца хӀу, дукха йолу форма тӀехь дукха бах ас и печать. Иза печать дон, са дон, ас дуккха дон, цара и тохале хьалха дуьйна дӀа сайна. ХӀо метте дон, яздина дон, пайхамар дела сан и печать дон. Яздина дон, пайхамар дела сан и печать дон. Вайгахь соьгахь дош ма ду, лелаш дуккха ма ю. Тхо иза байракх кхоьруш дац. И наоборот, и байракх, и дон дош, тхо дезаш. Лах тӀе ахь и идейно йиллина ца хилча, и бухахь болчу наха ахь и поддержать еш ца хилча. И бухахь болчу наха ахь и поддержать еш ца хилча.